Füsiotoopia kuueteistkümnes juuni kaks tuhat kakskümmend kolm . ega ma seda täpselt ei suudaks ennustada , kuidas kõik edasi läheb . aga üks on enam kui kindel . midagi enneolematut ja uut ei sünnita inimkond enam kunagi . pean silmas mitte leiutisi ja avastusi , vaid vahendeid , millega allutada masside meelt . luua kordaihkav ja omakohut viljelev kogukond on olnud alati pöördeliste ajaloosündmuste ning neile järgnenud kataklüsmide päästikuks nii marssis punalippudega lehvitav tööliste ja madruste eliit , nii sammusid mööda munakivisillutisi haakristi lippude alla koondunud natsidki . kuigi mõlemad olid sotsialistid ega vajanud mitte vabadust , vaid voli veriseks arvete klaarimiseks kõigiga , kelle peale piisas näpuga näitamisest . terved rahvad ja kultuurid hävitati igaveseks . miljonid inimesed tapeti elajalikult , juurutades selleks aina uusi ja tõhusamaid viise . kõik vabaduse õigluse ja võrdsuse nimel . ei rääkinud ka suure prantsuse revolutsiooni ajal keegi teist juttu , kui terror veretänavatel voolamalasi . Need kõik on olnud ajaloos aset leidnud sündmused , millest me teame üksnes seda , mida niinimetatud ajalooürikud jutustavad . räige vale , mõõdutundeta hirmutamine , tagakiusamine , tühistamine ja tapmine on olnud läbi kõigi aegade võimuvahenditeks oma staatuse säilitamisel või kättevõitmisel riskides tänases ühiskonnas juba väga tõsiste tagajärgedega , repressioonidega . küsin siiski , kuni veel antakse , kas keegi võiks palun tuua selgust olukorda , milles me täna oleme ? me oleme olnud läbi kogu oma rahvuse eksistentsi ja kõikide aegade kellegi alamad , kellegi omad , kellegi omand . Need , kellega tehakse seda , mida kariloomadel , lojuste ja kolmandajärgulistega . ometi laskume me põlvili , et paluda vabandust mitte need , kes meid orjadena täna pidasid . tänagi on kõikjal , kuhu õukonnameedia telekaamerate kaablid ulatuvad , toimumas rahvarohkid ja kirevad paraadid . valdavalt saadab neid vaikne pommin , mida omal ajal möönsid nii ammulisui , punamadruste ja tööliste kui ka pruunsärkliste rahvussotside marsse tunnistanud kodanikud . valdav enamus kehitab õlgu ega soovi end sellesse segada , lootuses , et nii jäetakse puutumata mõned leiavad , et on oluline vähemasti siin-seal seltskonnas öelda , et minul on gei sõpru ning need on erakordselt toredad inimesed . paljud taandavad end üldse reaalsusest ning peavad asjakohaseks , mitte kuhugi viivad debatti , et säiliks siiski kõik endine ja olnu . äkki marsivad ära ja lähevad siis tagasi kodudesse ja tööle . Need inimesed ei lähe tagasi oma kodudesse ega ka tööle mitte . Neile on antud vabadus olla võrdselt koheldud . ent mitte seal , kus neid reaalselt diskrimineeritakse , põlu all peetakse või suisa hukatakse , vaid kõikjal , kus seda ei tehta . omavahel eeldus on kõik toimuv võrreldes olukorraga , kus grupp inimesi marsib sangaga makid õlal loodusesse ning nõuab vabadust kuulata muusikat . kuulake , kes keelab ? küll me ära kannatame , kannatavad ka teised looduses viibijad ning laululinnud ja metsloomadki , aga ei vaja on õigust kuulata looduses valju muusikat ilma ühegi piiranguta , võrdselt , vabalt ja ilma , et keegi tagakiuslikult sellele osutaks . Pole seda ju keegi seni vabalt teha saanudki . mets on eramaal ja sinna ei saa seenelegi , rääkimata telkimisest muusika saatel . järelikult peaks neilt , kes selle vastu hakkavad , võtma ära metsa . Need , keda naabrimuusika maitse , selle volüüm või ööpäevaringsus häirivad , leidku omale uus kodu jaa , ma tean , kuidas sa praegu silmi pööritad ning puhised , et see jutt on rumal ega vasta ühestki otsast tervemõistuslikule arusaamale olukorrast . täpselt sama sai osaks kogu Venemaa keskklassile , haritlaskonnale ning kultuuritegelastele , kes Steinide ja Bergide ja teiste samanimelistega kaasa ei läinud . sama sai osaks preislastelegi , kes esiotsa lõbustatult naersid , kui konspiratsiooniteoreetikud hoiatasid , et peatselt keeratakse ära džässmuusika . täna maailmas ja meie ümber toimuv seksuaalvabaduse revolutsioon ei ole võrreldav kuuekümnendate vastuhakuga . siis oli revolutsiooni loosungiks make love not war vastuseisuna alatule tapatalgule Vietnamis . mis sellele järgnes , teame isegi . stigmatiseeriv lõngusteks sildistamine , kodanikukohustuse täitmata jätmise eest vabaduse võtmine , juuste lõikamine ja loomulikult tagakiusamine ja ühiskonnast väljakirjutamine loomulikult ja ilma igasuguse vandenõuteooriata leidub alati hull , kes on vaenuliku diktatuuri või ebademokraatliku võõrriigi agent ning kellest saab üksiküritajast assinaator . veidi hiljem poob ta end vanglas üles või sureb vendeta läbi , mille korraldab igavesti püüdmatuks jääv austaja . Pole vahet , kas tappa president või poplaulja . suure leina ajal on isegi vihapisaratel teine mekk ning seni , kuni maailm šokist toibub , on jõutud kõik muu rahulikult ära korraldada . Te teete nüüd nii , sest me andsime teile vabaduse , ütlesid tšekistid nahkmantlinn nagisedes hirmust vappuvale talupojale mauserit ulatades , et see naabrinaisel ja tema mehe ja laste ees kuuli pähe kihutaks . Te teete nüüd nii , sest meie andsime teile tagasi au , uhkuse ja inimväärikuse , ütlesid kalife pükstes ja läikivates äärsaabastega haakristisotsid surmahirmust vabisevale lastearstile süstalt ulatades , et see oma väimehele katsetamise järgus olevat medikamenti süstiks . ma palun siira hea soovlikkuse ja austusega , kas keegi tooks mulle palun kasvõi ühe näite selle kohta , kuidas vabas ja demokraatlikus riigis oma sajandat sünnipäeva tähistanud Eesti Vabariigis võimalik , et me üle veerand sajandi , et mitte öelda peaaegu kolmkümmend aastat , oleme maha vaikinud selle , et meie keskel on inimesed keda meie vaikival nõusolekul on rõhutud ja tagakiusatud nende seksuaalse sättumuse pärast . kus olid meie iseseisvuse taastajate silmad , kus meie kultuurieliidi kõrvad ? kuidas me saime olla vaikselt ja urgitsedes selline rahvas ja riik , kes kiitleb maailma ees oma tiigrihüppe ja e-lahendustega , laulupidude ja dopinguvabade olümpiamedalitega , aga varjatult ja salaja nagu moosivaras naabri keldriboksis kiusab ? millega iganes meie sajaaastane Eesti politsei tegeles , kui inimesi kogu iseseisvuse aja on nende orientatsiooni pärast hullemini taga kiusatud kui kedagi teist kogu Maarjamaa ajaloos . miks me alles nüüd , kui maailm ärkab roiutavast stagnaunest , lööme endile vastu laupäeva , suuda andeks anda , et kõik teised on juba ammu ära teinud , aga meie veel mitte . ise veel innovaatiline ja moodne Põhjamaa . miks suur hulk neid , kes saanuks juba Eesti NSV-s teha otsustavaid samme , et homoseksuaalses normaalsuseks kuulutada . teevad seda alles täna . mis või kes neid takistas olla juba kolmkümmend aastat tagasi avatud , humaanne , tolerantne ning hooliv . miks ? ma küsin seda sinult , endine kommunist , kes sa täna endiselt Toompeal toimetad . ja ma aiman seda vastust . aeg oli selline , aga ma õõnestasin süsteemi seestpoolt .